Seo na Orduimhreacha sa Ghaeilge, an chéad, an dara, an tríú, an ceathrú, an cúigiú, an séú, an seachtú, an tochtú, an níú, an deitheadh. Seo na rialacha a bhaineann le an chéad. An chéad alt, ní gá aon athrú dhéanamh ar chuta. An chéad bhliain, chuireann tú séimhú ar chunsan seachas D, S agus T. Seo na rialacha a bhaineann leis an tríú go dtí an deitheadh. An dara halt, chuireann tú H riamh chutaí. An tríú bliain, ní gá aon athrú dhéanamh ar chunsan. Má bhíonn tú a gcéire an dáta scríomh a bhocail, seo na leaganacha a bhééis wet. An chéad lá, an dara lá, an tríú lá, an ceathrú lá, an cúigiú lá, an séú lá, an seachtú lá, an tochtú lá, an níú lá, an deitheadh lá, an taonú lá déag, an dara lá déag, an tríú lá déag, an ceathrú lá déag, an cúigiú lá déag, an séú lá déag, an seachtú lá déag, an tochtú lá déag, an níú lá déag, an fichiú lá, an taonú lá is fiche, an dara lá is fiche, an tríú lá is fiche, an ceathrú lá is fiche, an cúigiú lá is fiche, an séú lá is fiche, an seachtú lá is fiche, an tochtú lá is fiche, an níú lá is fiche, an tríochadú lá, an taonú lá is tríocha. Tuair faoi deara nach gcuireann tú séimhú ar 10 riamh nuair leanann sé ord uimhir móide anamachil. Fiú má chuoichlíonn an tanamachil sin ar chuta. Mar a luamar a Físeán cearcha, bíonn séimhú ar 10 nuair bhíonn bon uimhir móide anamachil a chuoichlíonn ar chuta ag teacht ribhe. Ceithre oíche dhéag. Ná din dearmach go gcuireann tú orú nó séimhú ar an chéad, an ceathrú agus an cúigiú nuair leanann siad réamh ocail simplí agus an talt. Ar an géad lá de bhí feabhra. Ar an chéad lá de bhí feabhra. Cáilann tú an tíos na Orduimhreacha 1 agus 8 nuair leanann siad réamh ocail simplí agus an talt. An tochtú lá de bhí an bheithimh. Ar an 8 lá de bhí an bheithimh. An taonú lá de bhí na nullag. Faoin 1 lá de bhí na nullag. Ná din dearmad a chuiread go gcuireann tú séimhú ar an bhocail mí tar éis de. Ar an gúigiú lá déag de bhí na nullag. Duine mo cleacht de beag anois ar na rialacha seo, a thrí na focail idir lúbíní más gá. Tháinig maoiniú sa chéad áit sa rás, as tháinig sinnéad sa cheathrú áit. Feice me tú ar an 8 lá déag. Tééis tús go dtí an 7 thurlár as tugann tríú cas ar dheis. B'éon cheol chur mar siúla ar an 10 lá de bhí na saona. B'éon cruinniú ar siúla ar an 1 lá déag de bhí lúnasa.